Matekwana Karimbo di Raversa Nimero ya Mutsho ya Matekwana ana Mosi. Papike ba Mutsho be Matekwana na Mosu kubona na mimuya inia kubutsura nga buhari pala penera shango ya bupatuba. Musu chirasa pala bukobera hona ewa rukobona na rutsinga korura pala chipembe ruko swenda rukodera ngeno shanguni. Ngongo mushangoni hone ewa ahona mvreno kubikwa peziha ukubona na mimuya ikopera panda na ubutsura. Karimbo di Raversa Nimero ya Mutsho ya Machero inia kusumba hapo ila mimuya dinea manda. Ya doba hapo ya bona na pala chitikini cha shango. Musu chirasa penera shango bupatuba hone na hone rukobona keila kadibupera panda na ubutsura. Karimbo dili mona Raversa temperature za Matekwana na Mosi. Rida tomanga vundolashu la ngeno Gauteng no rokobikelo hone Mutsho wa butibukuma ngeno doroboni ya Johannesburg. Sita konya the temperature za suka pala ka 20 pala doroboni ya Pretoria. Vernaching atina na pala 9 Springs na hone rokobona Mutsho wa butibukuma Matekwana na Mosi. Karimbo ditsa hayani rida bese vundola Limpopo na hone rokorabela Mutsho wa butibukuma unokubikwa pala doroboni ya Bilabila Mokopane atina pala Polokwane Thoyando hone aiwa sita konya za suka pala ka 23 pala lendi 24 Mutsho tshobesa pala Pegasport na pala boro na pala Giena hone rukobona Mutsho wa butibukuma uchikubikwa Matekwana ano Karimbo dia vunduni la Mpumalanga hone na hone rukobona Mutsho wa buria uchikubikwa pala doroboni ya pala Emelo na pala Mkhondo bombela hone aiwa tsito konya tshuka pala ka 20 Middleburg na pala Emalahleni na Secunda na Standard Matekwana na Mosi rukorabela Phepo inyodo ichikoto tatisa na thaha Karimbo dia nalo rebesa pala vunduni la KwaZulu Natal hone na hone rukobona Mutsho wa Phepo uchikubikwa Matekwana na Mosi pala doroboni ya Kokstad atsana pala Port Shepstone udobo chikorotola bukuma pala Vryheid atina hana ulundi risa hangwe na pala doroboni ya Ladysmith Eastern Cape hone na hone rukobona Mutsho wa buria uchikubikwa pala Craddock Somerset East atina pala Makhanda East London zida konya tshuka pala ka 22 Moserichia nalo chirwatsa pala vunduni la Western Cape na hone rukobona Mutsho wa Phepo nga Macheloni pezia lichitaba hodo dudela pala Linesburg atina na pala Worcester Cape Agalas na hone korabelo Mutsho ududele musilichitaba Karimbo dia de hakapa na hone na hone rukobona Mutsho wa Phepo Matekwana ano pala Uppington na pala Kuruman Kimberley zida konya the temperature tshuka pala ka 21 Moserichia vunduni la Free State na hone rukobona Mutsho wa Phepo Matekwana na Mosi utorotola bukuma pala doroboni ya Webna atina Sasolburg zida konya tshuka pala ka 21 Northwest hone na hone rukobona Mutsho wa Phepo pala doroboni ya Bloemhof atina na pala Klerksdorp Potchefstroom hone na hone aiwa tsipasi bukuma the temperature Matekwana na Mosi pezia Macholi chicha zida konya tshuka pala ka 23 Mosi tsharisa pala doroboni ya Mahikeng hone na hone aiwa zida konya tshuka pala ka 24 atina Freeburg di 24 na pala Taung Heleno ndi komba kabe Matekwana bote